Kâo hơ̆k mơak tui ƀuh lĕ ayŏng adơi ta, hơwơ̆t anai kâo lu trĕk kun dêh. Anŭn kâo hmâo klah čŭn kơ ayŏng adơi ta, kâo čang rơmang ayŏng adơi ta, met wa ta, anăm tơdu ai ôh. Hmư̆ tơlơi pơhiăp ih, hmư̆ nao, hmư̆ rai, hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, hmư̆ nao, hmư̆ rai. Dŏ ñu tur, dŏ ñu krăn amăng tơlơi pơmĭn ta, tơlơi pơmĭn ta bŏ hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai, pran jua ta bŏ hăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Anŭn yom. Wơ̆t tơdah kâo hmâo ngă ôh YouTube phrâo, ƀing ih hmư̆ nao hmư̆ rai, boh hiăp Ơi Adai, rĭm wơ̆t ih hmư̆, ñu phara phara, Yang Bơngăt Hiam pơtô ta. Tui anŭn yơh ta anăm tơdu ai ôh, amăng tơlơi hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, mơ̆ ta đŏk pơhiăp Ơi Adai. Laih anŭn ta pơmĭn kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, laih anŭn Yuan ñu laĭ suy gẫm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tui anŭn jing tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Ta jing ană bă Ơi Adai. Pơhiăp Ơi Adai pơtă ta đah biă mă, Khua Yang Yêsu ta ăt laĭ mơ̆n. Ană mơnuih ƀu djơ̆ kơnơ̆ng hơdip mơ̆ng ƀañ tơpŭng đôč ôh, ƀiădah rĭm boh hiăp tơbiă rai mơ̆ng amăng bah Ơi Adai. Tui anŭn yơh, boh hiăp Ơi Adai jing tur tơlơi hơdip ta, jing ñu tơlơi sĭt ta kiăng djă pioh. Yua kơ tơlơi sĭt či rơngai ƀing ta. Tui anŭn yơh kâo lu wơ̆t kâo pơđăm ƀing ta, pơđur ayŏng adơi met wa adơi ayŏng ƀing ta, kiăng kơ djă kjăp tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi ană mơnuih ta ƀlŏr pơhiăp Ơi Adai jing sĭt dŏ nanao hlŏng lar, mơ̆ng rơnŭk anai truh rơnŭk adih nanao nanao ƀu thâo đut ôh pơhiăp Ơi Adai. Tui anŭn brơi ta pơyom, hrăm pơyom pơhiăp Ơi Adai, ta hmư̆ nao hmư̆ rai, dŭm tơlơi kâo klah čŭn anai. Laih anŭn ih hmư̆ hơget Yang Bơngăt Hiam pơtô ƀing ta. Kâo hơ̆k mơak mơ̆n hmư̆ lu ayŏng adơi ta anai, thâo pơyơr kơ Ơi Adai, thâo kơnang kơ Ơi Adai, anŭn yơh Ơi Adai kiăng ta. Anŭn kâo kiăng klah čŭn kơ ƀing ta mông anai. Yua hơget tơlơi iâu laĭ ta Ơi Adai ƀu hmư̆? Yua hơget ta hmâo mă tŭ ôh dŭm tơlơi ta iâu laĭ Ơi Adai? Kiăng laĭ, hiư̆m pă kâo iâu laĭ Ơi Adai anŭn, Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ ôh kâo. Tơl laĭ anŭn. Ñu hmâo hơdră ñu, Yuan laĭ ñu hmâo lý do ñu. Tui anŭn ta kiăng năng hrăm hơbĭt, hiư̆m lĕ tơlơi iâu laĭ geh găl amăng hơdră Ơi Adai lĕ. Anŭn ta năng boh hiăp ñu. Ta ƀuh arăng iâu laĭ anŭn, djơ̆ mă ƀu djơ̆ lui, lu wơ̆t kâo hmư̆ ayŏng adơi laĭ. Ơ Ama, gơmơi amăng adai, ơ Yang Yêsu Krist. Tơdah tơlơi kâo iâu laĭ anai, djơ̆ ih mă ƀu djơ̆ ih lui. Anŭn djơ̆ tơlơi iâu laĭ ôh anŭn, ƀing đing. Ta ƀu đaŏ ôh. Hơget tơlơi iâu laĭ lĕ? Ta jing ană bă Ơi Adai, ta hmâo tơlơi dưi nao ră glaĭ hăng Ơi Adai. Đưm hlâo adih, huai pô đôč dưi ră glaĭ amăng rơnŭk tơlơi pơgop đăp. Huai pô đôč dưi ră glaĭ hăng Ơi Adai. Samơ̆ ta amăng rơnŭk phrâo anai, tơlơi ta abih bang ta jing ană Ơi Adai, ta dưi iâu kwưh anăn Ơi Adai. Ƀing ta ƀu thâo ƀuh ôh tơlơi yom pơphan anŭn. Anŭn jing tơlơi yom pơphan hling hlang biă mă. Ta jing ană Ơi Adai, ta dưi kwưh rơkâo, ta dưi iâu laĭ, ta dưi sem duah Ơi Adai, ta dưi hrup tơlơi. Pơ anai pơ čar Mi anai, ih kiăng kơ nao hiăp tổng thống gleh mơ̆n. Năng anai arăng ƀu brơi ôh ta. Samơ̆ Ơi Adai ta ngă kơ ta jing ană ñu, pơjing hĭ ta jing ană ñu, laih anŭn pŏk boh amăng kơ ƀing ta, kiăng ta iâu laĭ kơ ñu. Rĭm hrơi, rĭm mông. Mơyun biă mă tơdah ta thâo yom Ơi Adai, tơdah ta thâo krăn tơlơi khăp Ơi Adai, tơdah ta thâo krăn tơlơi pap Ơi Adai, tơdah ta thâo krăn tơlơi mơyun hiam Ơi Adai. Tui anŭn lu wơ̆t kâo pơđur ayŏng adơi ƀing ta, pơñăm kơ ayŏng adơi ƀing ta, kiăng ƀing ta djă kjăp tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơ kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp Ơi Adai pơdah brơi ta, ta thâo krăn Ơi Adai khăp kơ ta. Kơnơ̆ng kơ mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai anai đôč, laĭ brơi pơthâo Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu hmâo pơhiăp Ơi Adai ôh, ta thâo ôh tơlơi đaŏ, ta đaŏ pơmưh đôč. Pơhiăp Ơi Adai anai jing tur kơ tơlơi đaŏ ƀing ta. Laih anŭn tur kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Hiư̆m ta thâo ta kwưh kâo mơ̆ng Ơi Adai lĕ? Hiư̆m ta thâo kơnang Ơi Adai lĕ? Ta yua boh hiăp Ơi Adai. Ih kơ ră glaĭ hăng ƀing luật sư ñu ră glaĭ pơ čar Mi, kâo dŏ năng sŭ luật sư ñu ră glaĭ. Ñu yua amăng tơlơi phiăn. Yua amăng tơlơi phiăn, yua amăng boh hiăp, yua amăng tơlơi ta laĭ tơlơi juăt amăng lŏn ia, amăng tring, mơ̆ dah amăng xã, amăng huyện anai ta laĭ. Anŭn Ơi Adai ñu yua tơlơi juăt ñu boh hiăp Ơi Adai anai. Hơdră Ơi Adai. Ta khŏm djơ̆ hơdră kah, ih pơjah ƀu djơ̆ hơdră ôh, arăng hmư̆ ôh ta. Tui anŭn ta iâu laĭ, tơlơi iâu laĭ jing tơlơi mơyun kơ ta, ta dưi kwưh kâo. Tơdah ta đŏk amăng hră Ơi Adai, lu biă mă Ơi Adai pơtô ta tơlơi iâu laĭ. Kâo đŏk ƀing ta amăng hră Philip črăn 4, črăn 6 anai. Laĭ ƀing ta, tơdang mông ta rơngot hning, mông ta ƀlơ̆ng bơngơ̆t hiư̆m ta ngă? Anăm ƀlơ̆ng bơngơ̆t kơ tơlơi hơget hơget ôh. Philip črăn 4, črăn 6. Samơ̆ amăng djŏp mơta tơlơi, brơi ƀing gih yua bĕ hăng tơlơi iâu laĭ. Hă? Anai jing Ơi Adai pơtô ta. Yua tơlơi iâu laĭ. Hơget lĕ tơlơi iâu laĭ ta lĕ? Tơlơi rơkâo kwưh hrŏm hơbĭt hăng tơlơi bơni hơơč. Ta pơhaih kơ hlơi? Pơ hlơi ta pơhaih đĭ hơdôm tơlơi ƀing ta kiăng kơ hlơi? Kơ Ơi Adai. Tui anŭn lu wơ̆t ta mĭn ƀing mục sư kah iâu laĭ Ơi Adai hmư̆. Ƀing mơnuih tong ten kah iâu laĭ Ơi Adai hmư̆, hmâo ôh ayŏng adơi. Ta jing ană bă Ơi Adai. Yua kơ ta jing ană, tui anŭn yơh ta jing tŭ mă kŏng ngăn. Anŭn kâo pŏk brơi ƀing ta amăng hră. Kâo laĭ nanao hră anai năng ai mih čang mơ̆n hră Rôm črăn 8, jơlan 15 anŭn. Ôkê, mơ̆ng jơlan 15. Ôkê. Yua kơ ƀing gih tŭ mă, ƀu djơ̆, yua kơ ƀing gih ƀu tŭ mă bơngăt yua ƀing jing hlŭn ôh, kiăng laĭ ta ƀu djơ̆ jing hlŭn ôh. Hlŭn ôh, ăt dŏ hơdip nanao amăng tơlơi huĭ hyưt. Ta huĭ hyưt Ơi Adai. Ƀu khĭn nao jĕ Ơi Adai. Samơ̆ ƀing ta mă tŭ laih Yang Bơngăt Hiam brơi ƀing ta jing ană. Yua kơ ƀing ta jing ană, ôkê. Yua anŭn yơh ƀing ta dưi iâu Aba, Ama. Hăng tơlơi ană bă ta, ñu rai pơ ta, ñu huĭ mơ̆n, ñu ƀu huĭ ôh. Tui anŭn ta nao pơ anăp Ơi Adai kar kaĭ, anăm huĭ ôh. Ta jing ană, tui anŭn Yang Bơngăt Hiam pô yơh pơsĭt bơngăt ƀing ta, jing ƀing ta jing ană Ơi Adai. Tơdah ƀing ta jing ană bă ñu, ƀing ta ăt jing ƀing tŭ mă kŏng ngăn mơ̆n. Ƀing ta ăt tŭ mă kŏng ngăn Ơi Adai, laih anŭn tŭ mă kŏng ngăn hrŏm hơbĭt Yang Yêsu Krist. Ƀuh yơh, boh hiăp Ơi Adai amăng hră Rôm črăn 8, jơlan 15 truh 18 đah mă. Yua kơ ta jing ană yơh, ta hmâo tơlơi dưi. Dưi kwưh kơ Ơi Adai ta, dưi kwưh rơkâo kơ Ama ta. Yua kơ ta jing ană, ñu jing Ama, ñu hmâo tơlơi geh, tơlơi găl, kiăng kơ wai lăng ta, kiăng kơ čem rông ta, samơ̆ ta khŏm thâo kơnang ñu. Tơdah ta ƀu thâo kơnang Ơi Adai ôh, ta ƀu kiăng Ơi Adai ôh, ñu thâo djru ta ôh. Lu ayŏng adơi, lu ană bă Ơi Adai kiăng kơ dram gơnam Ơi Adai đôč. Hrup kơ tơlơi amăng hră Luk črăn 15 čih, ñu hmâo ha čô ama, hmâo dua čô ană. Ană adơi anet ñu laĭ anŭn: Ơ ama, brơi bĕ dŭm gơnam ih lŏm kơ kâo. Ama ñu brơi giŏng kơ lĕ. Kơnơ̆ng kơ dram gơnam đôč ñu kiăng, ƀu kiăng ôh ama ñu. Mă dram gơnam ñu nao pơ anih ataih ngui ngơr tui pơ ñu kiăng abih prăk kơ ñu čang lĕ pơ ama ñu. Anŭn lu wơ̆t ƀing djru ta, ta ka thâo hluh ôh Ơi Adai, ta hrup tơlơi Ơi Adai dơ̆ng yơh jing hlŭn ta, ta jing yơh jing khua, hmâo rơnŭk ôh. Ơi Adai kiăng ta pơtô ta hrăm mơ̆ng bruă anet, tŏng ten bruă anet truh bruă prŏng. Hrăm tơlơi pơyơr, hrăm thâo kơnang Ơi Adai amăng prăk kăk ta, hiư̆m ta yua prăk kăk ta, Ơi Adai năng sŭ ƀing ta. Ôkê. Tơdah ta hmâo prăk 100 rơbâo pơ Việt Nam dih, ta yua tui pô ta kiăng đôč, ta ƀu thâo dơr bơni Ơi Adai ôh, ta ƀu thâo pơyơr kơ Ơi Adai ôh, ta ƀu thâo khŏm lĕ ta pô ôh, ta hmâo 100 rơbâo, ta yua abih 100 rơbâo. Ta hmâo ôh prăk hia čan prăk arăng, Ơi Adai ñu ƀu ak ôh rơnŭn. Ơi Adai khăp ta, Ơi Adai dŏ khăp kơ ta. Tui anŭn tơdah ih kiăng mơdrŏng tơlơi prăk kăk ih thâo mơdrŏng ôh, yua hơget lĕ? Ta prŏng prai rai dram gơnam Ơi Adai. Kâo đưm hlâo dih kar kaĭ mơ̆n. Ơi Adai brơi kâo prăk, kâo ƀu hmâo prai pơkŏn ôh, prŏng hyu pơyơr arăng. Hyu brơi pô anai, hyu brơi pô dih, brơi. Cuối cùng kâo pô hmâo prăk ôh, hmâo pơkom lĕ ôh. Anŭn jing kâo jing čô mơnuih ƀrưh mơ̆n, sa mơnuih mluk ƀơi anăp Ơi Adai. Thŭn 2020, năm 2020, Ơi Adai pơgloh kâo, ƀu djơ̆ pơgloh ôh, Ơi Adai pơkra kâo ta laĭ ñu. Nô ih ngă rơnŭn, djơ̆ ih sa čô mơnuih mluk, ih ngă rơnŭn. Hrup ta Ơi Adai pơgloh tơ mơ̆n. Ơi Adai mơ̆ hil ôh kâo. Ơi Adai khăp kơ kâo, Ơi Adai pơkra kâo. Pơtô brơi kâo. Nô ih ngă ih mluk, ih năng ƀing dơ̆m. Ñu hmâo khua mua ôh. Ñu hmâo amĭ ama, hrup tơlơi hmâo nao pô git gai ôh. Ñu thâo prăp met lơi. Ană ƀơ̆ng ñu yan puih, yan phang, yan jan, yan khŏng. Pơ ih anŭn thâo khŏm lĕ ôh prăk kăk ih. Ih dơ̆m hmâo ih sai abih, ih sa čô mơnuih mluk. Ô, kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai pơtô kâo. Mơ̆ng kâo kơhmal. Tơgĕt kơhmal lĕ tơlơi Grek ñu laĭ lĕ. Plih tơlơi pơmĭn ta, tơlơi Yuan ñu laĭ ăn năn là thay đổi suy nghĩ, tơlơi Mi ñu laĭ change your mind, change your thinking. Plih tơlơi pơmĭn ta, plih hĭ tơlơi hơdip ta. Plih tơlơi pơmĭn ta, plih hĭ boh hiăp ta. Plih boh hiăp ta, plih hĭ tơlơi hơdip ta. Anŭn kâo plih tơlơi pơmĭn kâo mơ̆ng hrơi anŭn kâo bơni Ơi Adai. Kâo hrăm tŏng ten jơlan prăk kăk. Mơ̆ng thŭn 2020 anŭn, kâo prăk kăk kâo ƀu ƀah ôh. Kâo thâo. Djơ̆ mơ̆n prăk kăk, yua hơget Yuan ñu hmâo prăk lu hloh kơ Jrai ta. Ñu thâo hluh hơdră prăk kăk. Tui anŭn yơh prăk kăk ñu hmâo hơdră ñu. Anŭn kâo laĭ ta yua ta hmâo 20 rơbâo, ta hmâo 1 triệu, ta yua abih 1 triệu, ƀu thâo pơyơr. Hrup tơl ta hmâo adai, ta huă abih lĕ seh adai ta. Hmâo tơ mơ̆n tơdơi anai. Ta hmâo jŭ pla ôh, ta hmâo kom lĕ jeh ôh. Ta ƀơ̆ng abih lĕ jeh, ta hmâo tơdơi. Arăng anŭn hmâo thu hoạch ta ƀu hmâo ôh. Tui anŭn yơh. Tơlơi, tơlơi Ơi Adai kiăng ta hrăm. Kar ta kơ iâu laĭ. Kar ta kơ kiăng kơ tơlơi kom ƀơ̆ng huă Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ ta anŭn, yua hơget lĕ? Ta ƀu thâo hơdră Ơi Adai ôh. Tui anŭn ta thâo hơdră Ơi Adai. Ta iâu laĭ djơ̆ tui hơdră Ơi Adai, ta thâo yơh jơlan prăk kăk, ơ Ama, kâo kiăng hmâo prăk lu hloh dơ̆ng. Ta tŏng ten yơh thâo yua prăk hmâo tơlơi laĭ hmâo 100 rơbâo. Ô, kâo pơyơr ih, kâo thâo pơyơr kơ Ơi Adai. Anai dưi pơyơr črăn 10, ta pơyơr črăn 10, anai ƀu dưi ôh, ta pơyơr 5 rơbâo, anai ñu hmâo pran jua pơyơr Ơi Adai lu hloh. Anai hmâo tơlơi, dưi pơyơr 20 rơbâo, 30 rơbâo, tui hlơi pran jua rĭm čô ƀing ta phara. Tơlơi thâo hluh kơ tơlơi pơyơr rĭm čô ƀing ta phara. Kâo rĭm wơ̆t kâo pơtô arăng tơlơi pơyơr, ih pơyơr mơ̆ng 1 rơbâo, tơdah ih hmâo 100 rơbâo, hrăm pơyơr 1 rơbâo. Yua kơ pioh črăn 10, anŭn lu mơnuih ƀu thâo hluh ôh tơlơi pioh črăn 10, anŭn vô tình ta pioh kơ tui tơlơi huĭ hyưt. Ta hmâo ngă kơ Ơi Adai tơlơi hyưt yơh, Ơi Adai hơ̆k mơak, kơ hlơi pioh kơ ñu hăng pran jua hơ̆k mơak. Tui anŭn yơh kâo kiăng pơklah čun kơ ƀing ta tơlơi iâu laĭ. Yua hơget lu wơ̆t ta iâu laĭ, Ơi Adai ƀu laĭ, ta iâu laĭ anŭn, tơlơi iâu laĭ anŭn ƀu tŭ yua kơ ta ôh. Kâo bơni Ơi Adai hmâo mơ̆n tơlơi kâo iâu laĭ, Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ. Yua hơget lĕ, tơlơi iâu laĭ kâo mluk. Kâo ƀu duah, ƀu djơ̆ geh Ơi Adai ôh. Anai lu Ơi Adai anai, iâu laĭ Ơi Adai kiăng Ơi Adai yua ñu hling hlang prŏng, samơ̆ ñu ƀu kiăng hrăm ôh bruă anet, ƀu kiăng ngă ôh bruă anet. Tơlơi ƀu tong ten ôh bruă anet. Mơ̆ tơ kâo laĭ hmâo sa čô mơnuih, ñu đăt brơi anŭn thư pơ ơi A, ơi B, ñu ƀu brơi ôh. Ñu laĭ, ơ, kâo hmâo brơi ôh. Mơ̆ tơ rŭn, bruă anet đôč, ană mơnuih yua ta, samơ̆ Ơi Adai ñu năng sŭ. Tơdah ta ƀu tong ten ôh bruă anŭn. Bruă anet anŭn, Ơi Adai ƀu jao ôh ta bruă prŏng. Tui anŭn yơh hơdră Ơi Adai ta khŏm thâo hluh, tơdah ta ƀu thâo hluh ôh hơdră Ơi Adai. Tơlơi ta đaŏ kơ Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ta ôh, hmâo tơlơi mơyun kơ ta ôh. Ta kơ pơmĭn yua hơget Ơi Adai khăp pô dih lu hloh. Hmâo ôh, Ơi Adai ñu, tơlơi ban thưởng Ơi Adai ñu phara rĭm ta. Tơlơi khăp Ơi Adai brơi ƀing ta tơm drăng, tơlơi pap Ơi Adai brơi ƀing ta tơm drăng, tơlơi mơyun Ơi Adai brơi ta ñu phara. Pô hlơi ñu tong ten bruă anet, Ơi Adai ñu ban thưởng, ñu tơlơi ban thưởng ƀing ta ƀu djơ̆ hrăm ôh. Yang Yêsu ñu laĭ anai nê kâo rai tañ mă tơlơi djă pơdrăm gơnam hăng bĭt hăng kâo, laih pha kơ rĭm čô ƀing ta tui bruă mơngă ta. Anŭn tơlơi ban thưởng tui hlơi bruă ngă, tơlơi mơdrŏng sah jing tơlơi ban thưởng. Prăk kăk jing tơlơi Ơi Adai ban thưởng. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh hơdră, tui anŭn ta kơ iâu laĭ Ơi Adai ta kŏm ƀơ̆ng huă, Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ kơ ta ôh. Tui anŭn brơi ta thâo hluh, ta blung hlâo, ta thâo krăn. Ta jing ană Ơi Adai, ta hmâo tơlơi dưi ră glai Ơi Adai. Samơ̆ amăng tơlơi ră glai ta, amăng tơlơi tơña ta, amăng tơlơi iâu laĭ ta, hră Ơi Adai pơtô lu biă mă. Yua kơ ta jing ană, ta hmâo tơlơi dưi iâu Ama ta. Tui anŭn Ơi Adai jing Ama ta, ƀu djơ̆ jing hlŭn ta ôh. Ơi Adai jing Khua Yang ta, ñu ƀu djơ̆ jing pô ding kơna ta ôh. Ta dưi jing kơnang ding kơna ñu. Tui anŭn ta thâo hluh hơdră Ơi Adai. Ơi Adai kiăng ta mơdrŏng hloh kơ ƀing ta kiăng mơdrŏng. Ơi Adai kiăng ta hmâo prăk lu hloh kơ ta kiăng. Ơi Adai kiăng ta hmâo sang hiam hloh kơ arăng. Năng ai ƀing ih ƀu đaŏ ôh kâo laĭ anŭn. Samơ̆ Ơi Adai tơña ƀing ta. Ơi Adai năng sŭ ƀing ta. Hiam lĕ tơdang ih hmâo prăk kăk. Ih thâo djru arăng mơ̆n hă? Ih thâo pơmĭn kơ arăng mơ̆n hă? Ih hmâo sang hiam, ih kiăng hing ang ih pô, mơ̆ dah hing ang Ơi Adai. Kâo kiăng hmâo sang hiam, kâo kiăng hmâo tơlơi hing ang, kâo či ră ruai kơ anăn Khua Yang Yêsu Krist. Kâo či laĭ hăng arăng, Ơi Adai brơi kâo sang anai kâo pô ôh. Rơ̆ sang kâo anai arăng rai. Ôh, arăng laĭ hiam sang hiam, jing kâo bơni Ơi Adai brơi kâo. Kâo mơ̆ng ang kâo pô ôh. Lu ayŏng adơi ta pơ čar Mi anai, hmâo prăk ngă hing ang ta pô. Ôh, kơnang tơlơi sang Việt Nam. Ngă anai drưh ang mơai biă ta pô anai dih. Djơ̆ mơ̆n Ơi Adai hil hmâo ôh. Pơgĕt ih ngă anŭn, pơgĕt pran jua ih kiăng drưh ang ih. Mơ̆ dah ih kiăng ngă kiăng arăng laĭ, ôh, ƀu đam đơi ñu hmâo prăk lu đơi ñu anai xây sang xây dih. Ta xây sang Ơi Adai samơ̆ pran jua tơlơi pơmĭn hơget lĕ ta ngă kiăng hing ang ta pô, mơ̆ dah hing ang Ơi Adai. Tui hăng kâo, kâo pơmĭn phara, lu sang anŏ kâo ăt ƀuah mơ̆n kâo, laĭ, pă anŭn hmâo djru sang anŏ anai dih. Kâo Ơi Adai cảm động kâo kah kâo ngă, Ơi Adai ƀu cảm động ƀu ngă ôh, kâo mơ̆ yom ôh, kâo đĭ dêh anŭn tŏ, dêh anŭn tŏ sa. Samơ̆ dah kâo kiăng hmâo tơlơi mơdrŏng, kâo kiăng hing ang Ơi Adai. Kâo kiăng hmâo sang hiam, kâo či ră ruai ƀing Mi dih, ôh, Ơi Adai brơi kâo anai. Tơña, ôh, ih hmâo sang hiam anai. Ôh, bơni Ơi Adai, Ơi Adai brơi kâo. Sang 1 triệu đô dih kâo ƀuh dŏ kơ dih anai. Djơ̆ mơ̆n kâo kiăng hmâo sang triệu đô, kâo hmâo kiăng ôh, samơ̆ kâo kiăng hing ang Ơi Adai. Kâo đaŏ sĭt Ơi Adai či brơi kâo kơ dih anai. Tui anŭn tơlơi iâu laĭ ta hiư̆m pă lĕ. Tui tơlơi thâo hluh ta. Ơi Adai ñu laĭ glaĭ ta, tui tơlơi thâo hluh ta. Ta thâo hluh Ơi Adai tơ pă. Ih mưn Ơi Adai tơ anŭn. Kiăng laĭ Ơi Adai laĭ glaĭ ta tơ anŭn. Ta hrăm. Tơdah ta laĭ Ơi Adai ĕt, Ơi Adai klih anŭn, ta či ĕt, ta či klih, ta či rin ƀun, ta či tơnap tap. Djơ̆ mơ̆n kâo ră ruai kơnơ̆ng kơ tơlơi mơdrŏng sah, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Yua hơget ta mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua, ta ƀu pioh mông sem duah Ơi Adai ôh. Ƀu pioh mông, ƀu hiăp Ơi Adai, pioh pran jua dŏ, pran jua dŏ mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta ôh. Ta pioh lŏn tơnah, ta pioh tơlơi hưp ham lŏn tơnah. Anŭn kâo rơngot mơ̆n kâo hmư̆ glaĭ, lu ayŏng adơi ta dŏ Việt Nam dih. Ôh, rĭm hrơi prŏng nao ƀơ̆ng pơdŏ, kâo pap ñai kâo ruai anai hŏ, đụng chạm ayŏng adơi biă hŏ. Samơ̆ kâo khŏm laĭ tơlơi sĭt kơ ƀing gih. Yuan ñu pơčeh lĕ hơdră, ñu mơdrŏng ñu, rĭm hrơi juh ta nao, rĭm hrơi ta nao ƀơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng, ƀơ̆ng pơhuă anai, čô đám cưới anai, đám cưới dih, arăng ak Yuan arăng hmâo prăk. Hàng triệu, hàng triệu. Samơ̆ ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi anŭn, ta ngă hlŭn kơ arăng. Ta bắt buộc khŏm nao, yua dah arăng rai pơtăm dih, tơkŏn dih, dŏ anai. Sô Jrai ƀe ta dŏ, hơdrơi nu ong đôč. Hơdrơi rơnŭk, hơdrơi ană pai, arăng laĭ rơnŭk djai pai răm giŏng kơ anai laih. Laih ta ƀu dŏ ƀu hmâo tơlơi anai adih ôh, ăt ak mơ̆n đưm sô tih. Anŭn Jrai ƀai ta anai. Lu. Tơlơi, ơ, Ơi Adai brơi prăk kâo. Prŏng ta prŏng iâu laĭ kiăng Ơi Adai brơi prăk ta. Ơi Adai brơi prăk ta prŏng hyu ngui. Phu yua prăk ƀu hmâo tŭ yua. Tơlơi anŭn ta ngă hlŭn kơ arăng. Prai hĭ prăk dram gơnam. Ơi Adai ƀu mơak ôh. Sang anŏ kâo kâo laĭ mơ̆n, lu wơ̆t kâo laĭ gih nao jơnum hiư̆m pă anŭn. Gih hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp gih kơ hla tui. Ơi Adai laĭ jơlan anet. Ta hmâo tơm pă ta yua tui anŭn prŏng tơlơi đua đòi. Prŏng đua đòi. Ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ta ôh. Tơlơi anŭn ta prai prăk Ơi Adai brơi kơ ta, ta ƀu tong ten ôh. Tơl anai kar ih iâu laĭ kiăng hmâo prăk lu. Ƀu hmâo ôh ih rin nanao. Anŭn Yang Yêsu ñu laĭ. Yua hơget ƀing gih rin nanao. Lu Yang Yêsu ñu laĭ, ƀing gih mơnuih rin ñu hmâo nanao. Yua hơget mơnuih rin ñu hmâo. Yua ta ƀu thâo hluh ôh. Tui anŭn yơh ta iâu laĭ kơ tơlơi prăk kăk kiăng Ơi Adai laĭ kơ. Ta ƀu tong ten, Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ dơ̆ng ta. Ta prŏng ƀuah Ơi Adai. Yua hơget lĕ, ta ƀu thâo hluh ôh, ta jing prai hĭ prăk kăk Ơi Adai. Ƀu djơ̆ prăk kăk ta ôh lĕ biă Ơi Adai brơi ta. Anŭn kâo bơni Ơi Adai mơ̆ng kâo thâo hluh Ơi Adai. Hơget tơlơi kâo iâu laĭ, Ơi Adai laĭ glaĭ soh đôč. Anai kâo ka iâu laĭ ôh, Ơi Adai laĭ lĕ hlâo laih. Yua hơget Ơi Adai ƀuh pran jua ta. Ơi Adai thâo ta thâo krăn Ơi Adai ta. Ta yua Ơi Adai ñu đòi hỏi arăng laĭ ñu, ñu kơnang sŭ ƀing ta. Ta hiư̆m pă hơdră ta yua. Đĭ ai bruă Ơi Adai mơ̆n, mơ̆ dah ƀu đĭ ai bruă. Ơi Adai ñu kiăng ta đĭ ai bruă plei hiam. Tơdah kâo hmâo prăk kâo iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai brơi kâo dram gơnam, kâo kiăng djru ayŏng adơi. Kâo kiăng arăng thâo krăn Yêsu Krist yua mơ̆ng kâo. Anŭn hơget bruă ta ngă Pôl ñu laĭ brơi ta ngă hing ang Ơi Adai, Ơi Adai ñu laĭ. Anŭn brơi ta thâo hluh, tơlơi iâu laĭ jing ta hmâo tơlơi dưi ră glaĭ Ơi Adai. Ta dưi iâu laĭ Ơi Adai. Ră ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ta iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai brơi tơlơi rơnŭk rơnua. Hrup mơ̆n anai, amăng abih bang tơlơi. Črăn 7 ñu čih tui anai. Ôkê. Kâo đŏk lăm hră Philip črăn 4 jơlan 7 čih tui anai. Tui anŭn tơlơi iâu laĭ jing yom pơphan mơ̆n, yua hơget ta ƀu mă tŭ ôh, yua hơget Ơi Adai ƀu laĭ ôh tơlơi ta iâu laĭ. Yua kơ ta, anai kơ ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi iâu laĭ. Laih sa dua ta đing kơ tơlơi ta iâu laĭ. Ơi Adai thâo hluh ôh. Ơi Adai ta ƀu mưn ôh tơm tơlơi iâu laĭ. Lu ayŏng adơi ta iâu laĭ. Anai ñu hrăng laĭ. Hră Philip črăn 4, jơlan 6, jơlan 7, kâo đŏk jơlan 7. Jơlan 7 čih tui anai. Laih anŭn tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai rơgao hloh kơ abih bang tơlơi thâo hluh, či wai lăng pran jua, laih anŭn tơlơi pơmĭn ƀing gih amăng Krist Yêsu. Anŭn yơh, yua hơget ta ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua tơm abih kơ klah čun ƀing ta. Yua ta ƀu pioh ôh Ơi Adai blung hlâo. Tui anŭn yua hơget ta ƀu mưn ôh Ơi Adai, ta tơlơi ta iâu laĭ Ơi Adai laĭ glaĭ. Yua ƀu ta ƀu thâo hluh. Tui anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ ană plei pla kâo djai yua kơƀah tơlơi thâo hluh. Hră Ôsê črăn 4 jơlan 6. Kâo đŏk dơ̆ng amăng sa anŏ anai kâo čŭt iâu laĭ. Kâo yua anai kâo tơlơi hơdip kâo anai nă. Kâo khăp biă mă Markôs črăn 11 jơlan 24. Anai boh hiăp Khua Yang Yêsu ta laĭ. Yang Yêsu ta laĭ tui anai. Yua kơ tơlơi Markôs črăn 11 24. Yua kơ tơlơi anŭn kâo laĭ kơ ƀing gih. Kiăng laĭ Yêsu ñu laĭ kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih. Hơget tơlơi ƀing gih rơkâo tơdang iâu laĭ, đaŏ bĕ ƀing gih hmâo tŭ mă laih. Ƀing gih či hmâo tơlơi anŭn yơh. Hơget tơlơi ta iâu laĭ, brơi ta đaŏ kơ tơlơi ta iâu laĭ. Tơdah ta iâu laĭ, ơ Ơi Adai, tuh brơi kâo, brơi kâo asơi huă ană ƀơ̆ng beh bai. Ih đaŏ sĭt tơlơi anŭn či truh ih. Ih či hmâo yơh. Ih laĭ, ơ Ơi Adai, tơdah ih tuh brơi kâo, thŭn anai kâo hmâo adai lu, kâo či pơyơr 10.000 thâo, hmâo dah 1.000 thâo, 2.000 thâo. Ih lông anŭn ƀă. Hră Ơi Adai ñu laĭ brơi ta lông Ơi Adai jing hiam klă. Ta hmâo lông ôh Ơi Adai. Mơ̆ng ta lông Ơi Adai anŭn, ta khŏm ngă. Anai kâo yua amăng hră Markôs anai. Črăn 11, 24 anai, nanao amăng tơlơi hơdip kâo yua nanao. Yua kơ Ơi Adai ƀuăn kơ ta, Yang Yêsu ñu laĭ tơlơi Mi ñu laĭ, "Verily, verily, I say unto you," mơ̆ dah "Truly, truly," mơ̆ dah "Sĭt biă mă, sĭt mă kâo laĭ ƀing gih." What things soever, whatsoever you desire when you pray. Hơget tơlơi ta kiăng amăng mông ta iâu laĭ. Ta iâu laĭ kơ Ơi Adai, ta tơña kơ Ơi Adai. Đaŏ bĕ hơget tơlơi ta iâu laĭ anŭn Ơi Adai hmư̆, ta či hmâo yơh. Kiăng laĭ đaŏ bĕ Ơi Adai hmâo laĭ glaĭ laih, tơlơi iâu laĭ. Mơ̆n pĭn laĭ, mông ta iâu laĭ. Hrup kâo iâu laĭ sang anai, ơ Ơi Adai, kâo kiăng ih djru kâo kla laih kloh sang anai, kâo kiăng hing ang ih. Mông kâo iâu laĭ anai, kâo ka kloh, ka kla prao, kâo dŏ đom nanao. Kâo rĭm giŏng anŭn, hơget gah, kâo đaŏ kơ tơlơi kâo iâu laĭ anŭn. Ơi Adai hmâo laĭ laih. Gê dơ̆ng kâo iâu laĭ dơ̆ng mơ̆n, Ơi Adai brơi ih kla kloh brơi sang kâo hmâo dơ̆ng tah. Hrơi gê kâo laĭ, ơ Ama, kâo bơni ih. Ih hmâo hmư̆ laih tơlơi kâo iâu laĭ. Yua tơlơi ƀuăn ih boh hiăp ih jing sĭt. Amăng Markôs, črăn 11, črăn 24, Yang Yêsu Krist ih laĭ đah biă mă. Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih tơdah hơget tơlơi gih kiăng amăng mông iâu laĭ. Gih rơkâo, hơget tơlơi gih kiăng amăng mông iâu laĭ. Đaŏ bĕ tơlơi anŭn ih hmâo. Mông lĕ mông ta iâu laĭ anŭn ta đaŏ lĕ hmâo. Ih či hmâo yơh. Tui anŭn kâo rai gê, rai kơdih kâo dưi, ơ Ama kâo bơni kơ ih. Ih hmâo kla hloh laih sang kâo. Wơ̆t tơdah sang kâo ka kla hloh ôh. Mơ̆ng anŭn kâo iâu laĭ anŭn. Yua kơ hơget lĕ kâo đaŏ kơ tơlơi kâo iâu laĭ. Kâo đaŏ. Mơ̆ng anŭn kâo đaŏ. Ơi Adai hmư̆ tơlơi kâo laĭ. Ta khŏm đaŏ tơlơi ta iâu laĭ. Lu ayŏng adơi ta iâu laĭ, ta ƀu đaŏ ôh. Thậm chí ta ƀu čang ôh kơ tơlơi ta iâu laĭ. Lu mơta ih iâu laĭ sang anŏ, ih kiăng hmâo bơnai, ta khă iâu laĭ soh. Amăng abih bang tơlơi dơ̆ng tơlơi ta dăng amăng hră. Anŭn Philip črăn 4 anŭn. Kơnang kwưh tơlơi iâu laĭ. Anăm huĭ ôh Ơi Adai. Ơi Adai jing Ama ta. Ñu hơ̆k mơak tơdah ta thâo kơnang Ñu. Ñu hơ̆k mơak samơ̆ hŏm djơ̆ dră Ơi Adai. Mơ̆ tơl rơ̆ng kâo anai, kâo iâu laĭ, Ơi Adai brơi pơ kâo dua čô bơnai dơ̆ng. Ơi Adai thâo brơi ôh. Kâo hmâo bơnai laih anai. Tơdah kâo độc thân, kâo iâu laĭ Ơi Adai brơi kâo. Ta ƀu djơ̆ dră Ơi Adai ôh anŭn. Anŭn yơh. Tui anŭn ta khŏm iâu laĭ djơ̆ dră, ta thâo hluh dră Ơi Adai. Tơdah ta ƀu hluh dră Ơi Adai, tơlơi iâu laĭ ta Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ ôh. Tui anŭn kâo čang rơmang, kâo či klah čun kơ ƀing ta, yua hơget tơlơi iâu laĭ ta Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ. Tui anŭn kâo brơi kâo kiăng ƀing ta thâo hluh, yua kơ ƀu djơ̆ dră Ơi Adai ôh. Tơdah djơ̆ dră Ơi Adai, Ơi Adai či laĭ glaĭ ta. Hmâo mơ̆n lu tơlơi pơkŏn, tơdah yua hơget ta ƀu ka mă tŭ tơlơi iâu laĭ lĕ. Ta ka thâo hmâo tơlơi thâo hluh. Rơ̆ng kâo anŭn kâo iâu laĭ mơ̆n, kiăng kơ suaih. Kâo laĭ kiăng hmâo klum ôh ta krưh, kâo ƀu khăp ôh klum ta krưh anai. Kiăng suaih amăng ta kâo. Kâo ka thâo hluh ôh tơlơi chữa lành kơ amăng ta anai. Tui anŭn kâo ka mă tŭ ôh, kâo ƀu rơngot ôh. Ôkê. Kơ dih anai, tơdah kâo thâo hluh, kâo mă tŭ, amăng thâo hluh, kâo ƀu rơngot ôh. Tui anŭn, ta khŏm thâo hluh hơdră Ơi Adai. Tui anŭn ta ƀu tăm pah ta pô ôh, ta ƀu rơngot hning ôh. Kâo ƀu rơngot ôh. Samơ̆ lu tơlơi kâo iâu laĭ, Ơi Adai laĭ glaĭ kâo. Lu wơ̆t, Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ, yua kơ ta ƀu thâo hluh. Rơ̆ng kâo anai, ka thâo hluh ôh kơ tơlơi arăng laĭ ñu, tơlơi thâo hluh kơ anŭn, gah suaih hlâo kơ mơta. Lu tơlơi pơkŏn kâo iâu laĭ, Ơi Adai laĭ glaĭ. Samơ̆ tơlơi mơta anai, kâo ka kinh nghiệm ôh. Samơ̆ djơ̆ mơ̆n kâo rơngot. Yua kơ kâo ka kinh nghiệm. Djơ̆ ôh, yua kâo pô ka thâo hluh. Kâo ƀu rơngot ôh. Kâo kơnang Ơi Adai, Ơi Adai djru ta. Tui anŭn yơh, hơget tơlơi ta ka mă tŭ, anăm rơngot ôh. Ta tơña Ơi Adai, ta hrăm djơ̆ dră Ơi Adai, Ơi Adai laĭ glaĭ sa ta soh đôč. Ta thâo hluh ñu, ta pŏk kơ amăng plei hiam. Ta thâo hluh ñu ôh, ta ƀu thâo pŏk ôh amăng plei hiam. Tui anŭn hră Ơi Adai laĭ, yua Yang Yêsu ñu laĭ kâo sĭt biă mă, kâo laĭ kơ mi hơget tơlơi gih kiăng. Djơ̆ ƀu djơ̆ tơlơi ta, tơlơi Mi ñu laĭ what you desire, desire, tơlơi ta uaih, tơlơi ta kiăng. Ƀu djơ̆ laĭ tơlơi, Yuan laĭ nhu cầu cần thiết ôh, Yuan ñu laĭ. Tơlơi Mi ñu laĭ not what you need, what you desire. Whatever you desire. Ta đaŏ mơ̆ng ta iâu laĭ, Ơi Adai hmư̆, Ơi Adai hmâo, ta či hmâo yơh. Tui anŭn ta khŏm đaŏ kơ tơlơi ta iâu laĭ. Tơdah ta ƀu đaŏ ôh, ta đing, djŏp ta, ta đing kơ tơlơi ta iâu laĭ, hrup ta đing, Ơi Adai ƀu laĭ glaĭ ta ôh. Tui anŭn yơh kâo čang rơmang ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Čang rơmang ƀing ta djă kơjăp. Anŭn, ta brơi ta thâo krăn, ta jing ană Ơi Adai. Ta hmâo tơlơi dưi, dưi mơnam mơnam Ơi Adai, ta hmâo tơlơi dưi, iâu laĭ Ơi Adai. Ơi Adai či laĭ glaĭ ƀing ta. Amen. Kơ ta tơlơi ta kiăng, Ơi Adai ñu kiăng laĭ glaĭ ƀing ta. Samơ̆ brơi ƀing ta thâo hluh. Kâo čang rơmang lu tơlơi pơkŏn, kâo či klah čun ayŏng adơi ƀing ta. Ayŏng adơi ka hmâo đăng ký ôh kênh, ƀing ta đăng ký, chia sẻ ayŏng adơi pơkŏn. Kiăng ayŏng adơi pơkŏn hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai đĭ ai. Tơdah ƀing ih hmâo tơlơi mơyun hiam yơh, ta bơni kơ Ơi Adai, laih tơlơi pơhiăp Ơi Adai tơm ta rĭm hrơi. Amen. Amen.